Ian gadang ning·ao atchonge dongtokengaha pilak Kerma number 13-ni dilgiparang. Anga ian somoio Sir Generalson R Marakko sing·na sikenga. Nang·ni Bangladesho re·baani miksonganirangde maini gimin na·a iano re·baaha? Acha, mitela namgipa sing·anina. Chingni Kerma number 13-ni youth dilgiparangni ia Bangladeshona re·baani miksonganina. Da·o Isolni ong·atgimin biaprangko nie nike kusi katchaaniko man·a, aroba je bebe ra·giparang Bangladesho Garoska, A·chikskarang dongachim, uamang baksa bakrime, uamang baksa Isolko olakkirime, rasongko on·na gita re·baa. Aro bang·a ia Bangladesho bebe ra·gijagipa bengskarang donga. Uamangna, uamangni bewalrangko nike nie, uamangna Isolo bi·chakna, aro uamangni janggirang maikai jokatako man·gen. Uandakgipa manderangna songchi nokchi re·ange aganskae, man·a ong·ode, Isolni skani ong·a ong·ode, uamangna Isolni kattako agangipako watate, uamangna dakchakaniko on·na songe re·baanira. Mitela sir, na·a da·oara bachina da·ona ia jahajo re·angengaha? Da·o chinga Saint Martin-chi re·angenga. Uano nikani nianirang aro uanike dingtang dingtang Isolni ong·atgimin biaprang donga. Uarangko nina, nikna, kusi ong·na, katchaana gita re·angenga. Mitela sir, nang·ko ian somoi sing·na sikenga. Dingtang dingtang Kermarangba indake plan-rangko ka·engahama ine anga ian somoi nang·chi sing·na sikengaha. Da·o dipetde APDK-ni ning·ao donggipa Kermarangko re·bana plan ka·arangkode knakuja. Indiba re·bana man·genchim ong·a ong·ode namen kusi ong·beengenchim. Bang·a bebe ra·gipa, Kristian bebe ra·giparangko grongrime kusi ong·e katchae Isolko olakkirimna gita man·a. Aro uanike dingtang dingtang nitobegipa Isolni ong·atgimin biaprangko nike patianirangko man·a. Aro uanike dingtang dingtang jatrangni uamangni olakkienggiparangko olakkianirangko nike Isolo bi·na chawaniko man·a. Aro uanike uamangna kam ka·na nanganirangko nikata. Uni gimin man·a ong·a ong·ode, dingtang dingtang Kermarangba re·bae, ianona re·bae, nina gita man·genchim ong·ode nambegen. Mitela. Mitela sir nang·ko.